Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Nuääri, rɛy riŋni diaal ti jäk kɔn kɛ mɛ täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rik ti diaal ɛ bi ti kä kɔn. Kɛ thuɔ̱k ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ muk kɔn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö dee kɔn kɛ jakä ɣöö dee ka te gɔw rɛy tëkädan. Dee kɔn rik tin kɔn tin nööŋ kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ juɔ̱ɔ̱rkɛn diaal kɔn tin ca riɛlikä dee kɔn mɛndan lɛt kɛn dee kɔn ɛ jakä positive mi dee tëkdan dee jɛ gɛr. Kɛ ɣöö dee kɔn jakä ɣöö dee kɔn buɔ̱m dee kɔn mat kɛɛl. Ɛnɔ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö te kɔn kɛ lua̱ŋ kiɛ te kɔn kɛ purpose rɛy wec kɛ South Sudan. Min dee la̱r yɛ ci nyieny ni kɔn ɛnɔ kɛ jɛn kumɛ ja̱a̱n nɔmɔ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nyieny ni kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kɛn do̱r rial jur kɛn kɛ cikɛ do̱r ŋuan lɔ̱ŋ ci kɛn kɛ jur ti la rebel. Ti ca jur kɛ ɣöö dee kɛ Nuääri, dee kɛn kɛ näk a tuɔɔk ni kä jɛn 2013 ëëdan kiɛ wä jɔk. Ruɔ̱n 2013 wä ni kä ruɔ̱n 2025 ɛn täämɛ. Ŋot ɛ jur kɛn juɔ̱ɔ̱r ɛn kɔn tin ca rial kɛn ɣöö bikɛ kɔn näk kɛ kɛ. Kä ŋot ɛ bä mɛn bia kulɛ ŋa̱c ala ja̱a̱ŋ, dee kɔn guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn cuc. Duŋni tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti te yieen ɛn täämɛ ruac kɔn. A jɛn ɣöö mi ci raan cɛ wä lep ɛ thokdɛ kä kɛ. Kɔ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö i̱ ruun mi wëë wä ɛ bi Nuääri bikɛ tekɛ lua̱ŋ. Ɛ bikɛ rut ɛn mat kɛɛl. Dual kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee riɛk dɛr tuɔɔk kä kɛ kä family nikiɛn kɛ ta̱a̱dan lät kɛn ɛn täämɛ kä Nuääri. Ala mi nɛn yɛn ɛ ci kɛn ŋɛɛny kä ciɛ buɔ̱mdiɛn mi daan lät kɛn ɛ dual kä ɣöö run ɛŋu mi bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bëë. So dual kɛn kɛ min te nhiam kä kɛ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ te jur kɛn Uganda ni, jur kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn, jur kɛn kɛ mɛni Sudan ni, RSF, jur kɛn kɛ mɛni Rwanda ni, kɛ gua̱a̱th ëëdan Congo ni, mɛni ji̱ Kenya bä ci kɛn kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛn ëë diaal ɛ ti ca Uganda dee ku lar kɛ kɛn ëë ti nhiam. Kɛn ëë ti kɔn in ca jur kɛ yio̱w. Ni ëë diaal ɛ ti kɛn ëë ya jur. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö nyieny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Jakä ni kɔn kä bum. Ɛn ɣöö jur kɛn juɔ̱ɔ̱r, jur kɛn kɔn juɔ̱ɔ̱r diaal a ti ni kɛ gua̱a̱th ëëdan tuɔɔk ni kɛ 2013 cu mɛn walɛ. Thilɛ mi ci kɛn ɛ luäŋ. Dee kɛn ku lar ɛn ɣöö ci nɛy nɛ mi la̱t nɛ. Kä ŋot ɛ bä. Nuääri ŋot kɛ bum kɛn. Ci kɔn ti kɛ resistant kiɛ ci kɔn ran kap buɔ̱m ɛn ɣöö bar dan gaŋ. Kɛn kɛn kɔn thuk. Cäŋ ni mɛn ni kɛn kɔn bä kɛn kɔn kɛ chemical ŋot ɛ bum kɔn ithin. Ja̱a̱ŋ duali kɛn. Mɛn cä la̱r yɛn i̱ wen ɛn ɣöö tëëkɛ ja̱a̱ŋ ni ŋuan ti luak jiɛɛn kɛ. Diɛn guic ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ dɔ̱ŋ mɛt kɛn, ja̱a̱ŋ ci kɛn mɛt. Ala ja̱a̱ŋ mi cɛ wä lɛp ɛ thokdɛ, ciɛ dɔ̱ŋ derɛ system diɛn mɛ lɛt kɛn dee nɛ kɛn jiök ɛn ɣöö mi lɛt yɛn mɔ mi jiäk. Nɛk yɛn Nuäär lɔrä baaŋ. Kä run ŋäc yɛn ɛn ɣöö mi wëë wä tuɔɔk kɔn pa̱ny kɔn kɔn do̱r cual i̱ ja̱a̱ŋ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Jɛn ɣöö ba ji̱ yiɛn kiɛ ba ji̱ näk ɛ ji̱n ja̱a̱ŋ ɛmɔ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn lät ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Mi yɛn wä yɛn kä Blue House ɛn da̱a̱n yɛn a yiɛn thi̱n ŋuan ja̱a̱ŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ti ja̱a̱ŋ kɛn. Ɛn ɔ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin kɛn ruac kɛ ri kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jiök ɛn kumɛdiɛn ɛn ɣöö ɛ kɔn ci Nuäär näk duŋni ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk. So nɛmɛ jakä kɔn ko bi kɔn buɔ̱m. Cuɔ̱ŋdan kɛɛl, jɛn mi jak kumɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bɛ thil lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɛn ɣɔn a la thuɔ̱k, ɛnɔ, ci kɛn ɣɔn a ɣöö bi kɛn buɔ̱n ti ŋuan ti rebel rɛy wec kä East Africa kɛɛliw bi kɛn kɛ jur, ɛnɔ. Cikɛ wi̱i̱ ti ŋuan lɔ̱ŋ ci kɛn jur thi̱n wi̱i̱ Africa ti ŋuan kä ŋot ɛ bä nyɛn jɛ kɛ. Okay. Ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛn kɔn bath kɔn diaal bat cɛ kɛn. Jɛn ɛ kɛn ɣɔn kɛn ɛmɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ kɛ 2025 ɛmɛn ɣöö dee kɛ kɔn nyɔk ɣöö bath kɛn kɔn. Duŋni ɣöö ci plan diɛn cɛ fail ɛ nyɔk. So mi nyuɔth ɣöö dee kɔn wër go̱r kɔn ɣöö dee kɔn buɔ̱m. Ci kɔn bi give up rɛy ti diaal tuɔɔk ti. Mi wä kɔn give up ŋa̱cni jɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɔn bi gɔw. Kɔn ci kɔn tekɛ resistance mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy riŋ diaal a ti kä ŋotdɛ, ja̱a̱ŋ ŋotdɛ jur kɛn. Min dee la̱r i̱ ci nyieeni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ, okay? Ja̱a̱ŋ ci kɛn ko̱ran ci kɛn dee luäŋ. Kɛn all the 64 tribe 63, 64, including nɛ kɔn ca Nuɛri a rɔ matkɛ. Ci kɛn ko̱o̱n Nuɛri ci kɛn ɛ lua̱ŋ. A jɛn mi la kɛn ji̱ Uganda wi̱i̱ a nööŋ kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba kulɛ luäk. A jɛn ɛn yɛn mëë ca̱ŋ ɛ bä kɛn kɔn kɛ helicopter, you know, a dual nan tekɛ kɛ ala fear ni pa̱nykiɛn ci kɛ nin Kiir Mayardit ca ninɛ. Michael Makuei Lueth ca ninɛ. Paul Nang ti kɔn ca ninɛ. Col Thɔn Balɔk ci kɛn nin. Mɛ Nuɛri kɔ̱kiɛn kɔn ti kui̱c mi ci kɛn nin kɔlɛ kɛn a ŋäc jɛn ɣöö run. Kɛn ɛ nɛ kɔn kɛ ti nɛ kɔn mɛ gat ti nɛ kɔn kɛ mɛn mɛn. Mi wet kɛn tekɛ gua̱a̱th bikɛ tekɛ lua̱ŋ ɛŋu bi kɛn lɛt kä kɔn. Jɛn da̱a̱n la kɛn a ca̱a̱r jɛn mi nɛ yɛn te la kɛn deployment la kɛn a lɛt. Nööŋ kɛn dec ɛnɔ dec mi ci ŋäc ɛn ɣöö na̱k kɛn kɛ. Mi̱th kɛn ɛ ti ɛn ɣöö kɔn gaŋ kɔn ɛ wec. Lɛt kɔn ɛ kui̱ South Sudan kä ciɛ jɛn na̱k kɛn ɛ do̱r kɛl mi cual Nuɛr kä ruadɛ. So canɛ buɔ̱m ɛ kɛ ala buɔ̱m da̱a̱n ɛ jɛn jak South Sudan kɛ ɣöö ba cɔl ɛ South Sudan ɛnɔ ɛ kɔn ci give up this time.